Bienvenido al bosque Hoyabakyu, el bosque quizá más tenebroso y misterioso del planeta. Ubicado ni más ni menos que en Transilvania, al oeste de Cluj-Napoca, y con un área de 3 kilómetros cuadrados, este sitio está lleno de enigmas. Según relatos y excavaciones antiguas, hace 10.000 años hubo un asentamiento humano en este bosque. Se dice que en este lugar el tiempo se distorsiona. Hay relatos en los cuales se evidencia este suceso. Existe una historia de una niña que se perdió durante 5 años y regresó tal y como el primer día en el cual entró allí. Se dice que allí los espíritus de sus antiguos habitantes toman venganza con los visitantes, pues unos invasores asesinaron a toda la comunidad. Y no solo esto, también hay historias en las cuales las personas entran y nunca más regresan. Y es que no solo es esto, sino que también su aspecto es tétrico. En este lugar también se han visto ovnis y entidades inexplicables. Sin duda alguna, un lugar lleno de misterio y terror.